Débora. E storia di Débora ta añadí detayenan interesante na e tema di e gran kontroversia. Aki nos ta mira e pueblo di Dios sufriendo opreshon i afrontando probabilidatnan imposibel. Esaki ta paralelo na loke nos a opservá den Revelashon 12, ku e kontèst inhustu inkreibel entre un dragon di shete kabes i un yuchi resien nasí. Wak e estudio di djamars promé siman. E personahenan prinsimpal den e storia aki ta inkluí Jabin, rei di Kanaan, Sisera, su kabesante di ehérsito, i Débora, un profetisá i hues, un ku a establesé disputanan sivil entre partidonan kontrario kende tabatin un grado hopi inkomun di outoridat i influensia pa un hende muhé di e tempu ei. Lesa Huesnan kuater. Anto e yunan di Israel a bolbe hasi maldat den bista di señor, despues di e morto di Aod. I señor a bende nan ku Jabin, rei di Kanaan, kende tabata reina na Hazor, i e komendantenan di e ehérsitonan tabata Sisiria, kende tabata biba na Harosegion. I e yunan di Israel a sklama na señor, pasobra e tabata tin nuebeshen garoshi di heru, i el a oprimí e yunan di Israel severamente pa binti aña. Awor Débora, Un profeta, esposo di Labidot, tabata husga Israel e tempu ei, i e tabata tin kustumber di sinta bou di e palma di Débora entre Rama i Betel den e serunan di Efraim, i e yunan di Israel tabata bini serka dje pa huisio. Awor el a manda yama Barak, yu hòmber di Abinohòm, Kedes Nèftali, i a bisa, Mira! Señor, e Dios di Israel, a duna òrdu, Marcha bai seru di Tabòn i hiba huntu ku boso 10,000 hòmber di e yu hòmbernan di Nèftali i di e yu hòmbernan di Sabulon. I lo mi hasi Sesaria, komendante di e ehèrsitonan di Yabin, bin serka bo na e riu di Kison ku su garoshinan i su trupanan, i lo mi entreg'é den bo man. E ora ei Barak a bisa, Si bo bai ku mi, mi ta bai, ma si bo no bai ku mi, mi no ta bai. I el a bisa, Seguramente mi ta bai ku bo, sinembargo, e onor di e biahe ku bo ta bai hasi lo no ta pa bo, pasobra señor lo bende Sisaria ku un muhé. E ora ei Débora a lanta i a bai Kedes ku Barak. I Barak a manda yama Sabulon i Nèftali pa bin Kedes, i 10,000 hòmber a bai kuné. Débora tambe a bai kuné. Awor Heber e keneo a separá su mes di e kanaeonan, di e yu hòmbernan di Hobab, suegra di Moises, i a lanta su tènt te na e palunan di eik na Sainon, ku ta keda serka di Kedes. Anto nan a kontra Sisaria ku Barak, Yu hòmber di Abihom a subi bai seru di Tamor, i Sesaria a reuní tur su garoshinan, nuebeshen garoshi di heru, i tur e hendenan ku tabata huntu kuné for di Harosogiem te na riu Kishon. Débora a bisa Barak, Lanta, pasobra esaki ta e dia ku señor a entregá Sesaria den bo man. Mira! Señor a bai bo dilanti. Asina Barak a baha for di e seru di Tabor ku 10,000 hòmber su tras, i ku filo di spada Señor a konfundí Sisaria i tur su garoshinan i henter su ehérsito dilanti di Barak. I Sisaria a baha for di su garoshinan i a hui bai na pia. Ma Barak a persiguí e garoshinan i e ehérsitonan te na Harosogiem, I henter e ehérsitonan di Sisaria a muri pa medio di filo di spada, no a keda ni un. Awor Sesaria a hui na pia bai na tènt di Jael, esposo di Heber e keneo, pasobra tabata tin pas entre Jabin i e kas di Heber e keneo. I Jael a sali pa kontra ku Sesaria i a bis'é, Bin, mi shon, drenta bin serka mi, no tene miedu. El a drenta bai serka dje den e tènt i Jael a tap'é ku un dekel. El a bis'é, Por fabor, duna mi un tiki awa pa bebe, pasobra mi tin set. Asina el a habri un saku di kueru ku tabata tin lechi aden i a dun'é bebe, despues el a tap'é. I Sisare a bis'é, Para den e porta di tènt, i si kualkier hende bin informá serka bo i bisa, Tin un hende aki, bo mester bisa nan, No! Ma Jael, Heber su esposo, a kohe un staka di e tènt i a kohe un martin den su man, i a bai ketu ketu serka dje i a klab'é staka den su sentí, i esaki a pasa dor en dor bai den suela, pasobra e tabata morto na soño i masha kansá, asina el a muri. I mira, ora Barak tabata persiguí Sisaria, Jael a sali kontr'é i bis'é, Bin, lo mi mustra bo e hòmber ku bo ta buska. I el a drenta bai paden kuné, i mira, Sisaria tabata drumí morto ku e staka di e tènt den su sintí. Asina e dia ei Dios a hasi Jabin, rei di Kanaan, someté su mes dilanti di e yunan di Israel, i man di e yunan di Israel tabata primi mas i mas. Den ki formanan nos ta mira e tema di e gran kontroversia ekspresá akinan? Al final, ken so a trese viktoria na Israel apesar di nan indignidat? E heroina di e storia ta esposa di Heber, Jael, ku no tin miedu di identifiká ku e pueblo di Dios i ku a hunga un papel krusial den e derota di e enemigunan di Dios. Pa husga su akshonnan for di nos perspektiva awendia no ta fásil. E último kos ku nos mester hasi, sinembargo, ta usa su echonan pa hustifiká engaño i violensia pa asina logra nos finnan, no importá kon korekto e finnan ei lo por ta. Den e diskushonnan ku ta hiba na e konflikto, Débora ta sigurá Barak ku e bataya lo ta di Dios, un eko di e gran kontroversia pa sigur dos verbo ta ser usá pa deskribí kon Dios lo a hasi esaki, Huesnan kuater shete. I lo mi hasi Sesaria, komendante di e ehérsitonan di Jabin, bin serka bo na e riu di Kison ku su garoshinan i su trupanan, i lo mi entreg'é den bo man. E lo hala Sisera, e palabra ta sugerí koe piská den un reda, na e riu Kishon. Kaminda e lo entreg'é den man di Brak. E kantika di gradisimentu di Débora, Huesnan sinku, ta revelá algun di e detayenan. E garoshinan di Sisera a pega den e pasadanan chikitu serka di e riu Kishon pa motibu di awaseru pisá. E shelunan i e nubianan ta basha awa i e serunan ta basha awa ku forsa. Sinku, kuater, sinku. Señor, ora bo tabata sali for di Sher, ora bo tabata marcha for di sabananan di Edom, tera tabata tembla, e shelunan tambe tabata gotia, e nubianan tabata gotia awa, e serunan tabata tembla den presensia di Señor, i Sinaí aki den presensia di Señor, e Dios di Israel. Produsiendo un avalancha ku ta lastra hopi sòldá enemigu bai kuné. Sinku bintiun. Riu Kison a lastra nan bai kuné, e riu antiguá, riu Kison, o mi alma, sigui marcha ku forsa. I Israel ta ser liberá. Pensa riba e konfiansa ku e hòmbernan di guera aki tabatin den Débora Miéntras riba un nivel esei tabata bon, opviamente dikon semper nos mester ta kuidadoso den kuantu konfiansa nos ta pone den un hende?